Ria itu apa garang? Ria itu handak minta lihat urang. Baibadat nih handak minta lihat urang itu ria. Misalnya mengguru bahari lah, napa ngarannya, mencontohakan, napa jar sidin, pas urang kadada nih babacaan wayah sambahyang biasa haja, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahmanirrahim. Sakalinya ada datang bapangkat, kalau balagu ai, Bismillahirrahmanirrahim. Kalau dibari sidin amplop lawannya. Nah, nah, itu minta lihat urang. Nah, ujar ria itu tarkul amal li ajlin nas. Kita tuh meninggalakan amal. Cuma ada itu ria minta lihat urang tadi kala. Cuma kita nih misalnya lah meninggalkan amal karena manusia. Itu ria jua ngarannya. Paham lah pian lah? Meninggalkan amal, meninggalkan ibadat karena manusia itu ria. Misalnya pian handak membaca salawat, lalu ada datang misalnya kawan, kaina haja gin aku nah membaca. Kalau pina ria, nah, kalau pina ria itu nah ria sebujurnya. Pian menggawi amal itu, meninggalkan amal tuh karena manusia. Nah, ya itu pang. Pun maapai dahulu tuh, baur. Nah, itu pang lah. Kalawasan kawan hilang ya lah. Ada paham. Nah, lamun kita nih baamal karena manusia itu syirik. Syirik khafi ngarannya. Jadi baamal nih karena manusia itu syirik. Meninggalkan baamal karena manusia itu ria. Contohnya, baamal karena manusia nih. Harus kita anu nih, baiki hati kita nih lah. Misalnya kenapa nyawa jadi melawan, oh aku kaina, kalau kaina kada didatangi urang pas aku mati. Itu sebujurnya syirik. Baibadat karena manusia. Napa jadi saruan? Kaina kalau pas aku basaruan kaina, kalau kada didatangi urang, itu syirik. Nah, maka syirik ini satu amalan hati nang paling disariki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kaya apa? Kaya apa supaya kita ini nah jangan syirik? Kan kita masih disaru urang atau malawat kah? Napa jadi malawat? Nah, karena ada nih kurang bahan kita malawat tuh dorongan hati kita nih tergantung ilmu nang ada di hati kita. Bila ada ilmunya bagus tak. Tapi kada ada ilmu, kenapa nyawa jadi malawat? Kenapa jadi nyawa saruan? Karena kalau-kalau aku kan kada didatangi urang. Nah, itu kan beribadat, tuh ibadat lah. Ibadat kalo tuh, apa ngarannya, saruan, iya kalo, napa ngarannya kita takziah, napa ngarannya malawat dah. Nah, lamun karena itu hati kita, berarti kita syirik ada dalam hati. Maka syirik ini satu, napa ngarannya, satu amalan nang kada diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu syirik. Makanya dosa yang paling besar itu adalah syirik. Kedua daripada syirik itu adalah, apa ngarannya, durhaka lawan kuitan. Jadi nang pertama dosa nang paling ganal di hadapan Allah Ta'ala itu adalah syirik. Nah, lalu kaya apa ilmunya supaya kita nih jangan syirik, kaya apa? Jadi amun ada urang kamaninggalan, ya lah, kamaninggalan. Dalam di hati kita nih, Rasulullah mun ada urang maninggal sidin malawat. Nah, dorongan hati kita itulah nang menjadi niat. Nah, kenapa jadi saruan? Karena Rasulullah mengabulkan hajat urang. Jadi geretik hati di hati kita itu menjadi niat. Jadi niat tuh kada diucapakan, kada, kalau sahajaku kada. Ngaran niat itu nah dorongan di hati kita tuh apa wayah kita handak menggawi itu nah. Nah, jadi ingat sudah, kenal bahwasanya Rasulullah itu. Jadi menggawi itu karena Rasulullah menggawi, kan bagus banar kalo. Lawan niat nang saikung nang kada bailmu, napa? Kalau kada didatangi urang. Kalau urang kada anu kaina, kada napa ngarannya, kada malawat wayah surang meninggal. Atau harapannya tuh lain lah, tujuannya gin lain. Kita melihat nih antara dua ini nang mana nang mulia, nang bagusnya tuh sudah terlihat aja. Nah, jadi hati-hati, makanya penting banar kita bailmu ini, baamal, makanya al ilmu tadi imamul amal wal amalu tabi'uhu. Nah, jadi tarkul amal li ajlin nas Iya kah ria? Nah, ria hukumnya pabila kita meninggalkan baamal karena manusia. Kada baamal nih karena manusia, handak sambahyang duha misalnya. Iya kalo, kaina haja gin aku nang jua kalu pina ria nih. Nah, meninggalakan lo karena sebab manusia. Kita handak baamal, meninggalkan amal tuh karena manusia. Nah, itu ria jua ngarannya. Apa ngarannya, baamal minta lihat manusia itu ria jua. Nah, bercabangnya kan ada kena bab ria kan kita bahas kan. Nah, ini masih banyak lagi kita nang perlu kita pelajari nih. Nah, adapun baamal, ya kalo, wal amalu li ajlin nas syirku. Asyirku. Kita ni baamal karena manusia. Harusnya kan kita baamal ni karena Allah. Ya kalo. Nah, kenapa jadi sambahyang lillahi ta'ala? Ya kalo, bawudu lillahi ta'ala. Kaya itu jua kita, apabila kita handak malawat, handak saruan, ya kah? Handak mengabulkan hajat urang. Dorongan di hati kita itu, ya kah? Tergantung apa? Tergantung ilmu nang ada di hati kita. Amun sudah kita tahu pada dangar ini, nah, jangan lagi apabila kita handak saruan, apabila handak malawat, nah, dorongan hati kita ingatakan Rasulullah. Itulah kanapa kita disuruh itu ta'alluq lawan Rasulullah, bahubungan tarus lawan Rasulullah tuh. Nah, kaya kita misalnya, ya kah, anu, ada keluarga garing di rumah sakit. Kenapa jadi kita mailangi urang garing tuh? Kalau lagi urang garing, karena Rasulullah apabila ada urang garing sidin mailangi. Walaupun musuh sidin, sampai-sampai musuh sidin tuh kan, anu, menggatar diilangi Rasulullah. Nang maludahi sidin, anu, kalau kisah bahari. Hah, pabila Rasulullah jalan sini, ya kah? Hah, maludahi. Kaina pulang isuk-isuk, isuk-isuk ya kalo maludahi pulang, sakalinya kada maludahi lagi jar Rasulullah nih. Kamana urang nang maludahi ku nih? Sakalinya garing. Lalu diilangi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, lalu kanapa jadi mailangi keluarga kita tadi atau kawan kita nang apa, nang garing? Karena Rasulullah tadi. Kada nang, napa jadi anu mailangi urang garing? Kalau kena aku garing kada diilangi urangnya. Nah, kan lain banar lah harapannya tuh. Itu mah harapan lawan manusia tuh memang jangan kita sampai berharap lawan manusia. Nah, belum habis lagi nah. Nah, mudah sampai situ gin lah. Mudah-mudahan dosa kita, dosa keluarga kita, dosa keluarga kita, dosa jiran kita, dosa kawan-kawan kita, dan dosa-dosa orang-orang yang mencintai kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan kita selamat dunia akhirat, mati beriman sempurna, segala hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hajat dunia maupun hajat akhirat, dan mudah-mudahan kita berkumpul lawan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam surga Firdaus bi ghairi hisab. Ala tilkal niyah wa ala kulli ma nawa bihi salafun salih wa ila hadratin nabi wa alin nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma inna nas'aluka tawbah wal maghfirah wa taufiq wal hidayah wal istiqamata wa husnal khatimah fi khairin wa lutfin wal afiyah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.